A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Ziepc Jiem En. Ih hnoi aengx longx hnyouv haic bun mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi nyei ndau wuov Ging-Sou se yiem Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc. Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh naaiv douc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv gipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo zaangc. Meih se zoux Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh ziangh jienv cing-nzengc nyei Tin-Hungh, maaih njang-laangc, maaih hatc maaz yaac dingc zuiz nyei Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng tengx porv mengh oc. Korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, haih gorngv porv mengh bun mienh muoz-doic muangx haiz haih duqv bieqc hnyouv, yaac haih mengh baeqc taux Ziouv Laauc Yaangh nyei Ging-Sou. Maaih ziex norm dorngx aqc duqv mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh ganh tengx korv-lienh bun haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc camv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv jiez gorn tov Ziouv korv-lienh dorh maiv daan muangx nyei, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh mbuo haih mengh baeqc dongh Ziouv oix porv mengh nyei dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 17 zaang nyei hoc-dauh se gorngv taux dingx laaih nyei jiu-baang buangh zuqc domh kouv naanc. Yiem 17 mingh taux 18 zaang mbuo buatc Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang. Yiem 17 zaang maiv duqv zipv mingh wuov deix jiu-baang buangh zuqc domh kouv naanc. Mbaa^mbi^lon Zingh mbaang maiv daan sienx nyei jauv hnangv, yaac gorngv taux saeng-eix nyei jauv. Yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc kouv naanc nyei sic. Maaih ziex nyungc muonc nyei jauv aqc duqv bun nqoi yaac aqc duqv porv mengh yietc douc yietc douc Laauc Yaangh Sou nyei eix leiz. Yiem 17 mingh taux 18 zaang gorngv taux i norm Mbaa^mbi^lon domh zingh. Naaiv za'gengh gorngv taux i norm domh zingh fai? Fai beiv taux i nyungc za'eix? Benx i norm domh zingh fai benx yietc norm hnangv? Weic ih zanc nor haiz hnangv maaih i norm domh zingh nor. Yiem 17 zaang naaiv se benx maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei Mbaa^mbi^lon. Yiem baamh gen nyei jiu-baang, dingx laaih nyei jiu-baang, yiem Ti^yaa^ti^laa nyei jiu-baang duqv porv mengh jienv yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 29 yiemc. Dongh muangx Ye^se^mben nduov ninh mbuo zoux buangh liouh nyei sic wuov deix mienh, aengx caux jienv maiv sienx wuov deix mienh, ziouc oix zuqc buangh domh kouv naanc. Ninh mbuo laaix duqv ganh benx jiu-baang mienh nyei mv baac maiv zeiz. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou heuc ninh mbuo zoux maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Weic haaix diuc Ging-Sou hnangv naaic gorngv naaic deix maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn? Weic zuqc ninh mbuo mingh muangx ei Ye^se^mben njaaux nyei jauv. Naaiv deix sic nziex haih yiem Lomaa Zingh cuotv daaih mv bei. Lomaa Zingh se yiem siec norm mbong nyei gu'nguaaic ceix daaih, yaac aengx maaih ganh norm zingh caux jienv. Weic Mbaa^mbi^lon se weic zuqc yiem Mbaa^mben cuotv daaih. Yiem Mbaa^mben fanh taapv wuov baamh mienh gapv zunv jorm hnyouv nyei ngaengc Tin-Hungh, nyungc-nyungc sienx jaav nyei jauv yiem Mbaa^mbi^lon cuotv daaih. Jiu-baang horpc zuqc benx siang-mbuangz mv baac daaux nzuonx benx jiu-baang maaih buangh liouh nyei sic. Jiu-baang zoux buangh liouh nyei sic se maiv doix Ziouv liepc daaih nyei jiu-baang. Weic naaiv Ziouv gorngv mbuox ninh benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Naaiv nyungc jiu-baang se dongh hnangv naaiv gorngv, Yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Naaiv nyungc jiu-baang se benx ganh hnamv gorngv butv zoih maiv qiemx zuqc nyungc-nyungc. Mangc yiem da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang, dongh gorngv taux siec norm jiu-baang nor, Fi^laa^ndie^fie jiu-baang oix duqv zipv mingh ndaangc buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Weic zuqc Ziouv gorngv, weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv, taux baamh gen buangh domh kouv naanc weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih. Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc. Weic seix nyei jauv se benx domh kouv naanc aqv. Zien Giduc mienh duqv zipv mingh ndaangc ziouc maiv zuqc buangh domh kouv naanc. Duqv zipv mingh nyei mienh se dongh zien maaih Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc wuov deix. Weic zuqc zengc njiec nyei wuov deix se dongh benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Hieh ga'naaiv yaac zuqc maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn gunv. Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'faam yiemc gorngv, hieh ga'naaiv nzorng haic maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, ziouc oix caangv nzengc ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Naaiv se benx jaav douc waac mienh longc nyei za'eix aqv. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux se weic bouh ganh faaux benx Tin-Hungh, nduov mienh baaix ninh nduqc dauh hnangv. Mbaa^mbi^lon oix aengx ganh ceix faaux daaih siang. Ei dongh mbuo buatc yiem I^saa^yaa caux Ye^le^mi Sou, yiem naaiv 17 zaang mingh taux 18 zaang, mbuo duqv buatc Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang. Hieh ga'naaiv oix mietc Mbaa^mbi^lon jiu-baang. Giduc aengx daaih wuov zanc Mbaa^mbi^lon saeng-eix zuqc mietc nzengc. Hieh ga'naaiv nzorng haic Mbaa^mbi^lon jiu-baang. Lungh ndiev mienh hnamv Mbaa^mbi^lon saeng-eix nyei jauv. Buangh domh kouv naanc nqa'haav laai wuov nzunc, buo hnyangx Mbaa^mbi^lon jiu-baang ziouc zuqc mietc. Nqa'haav laai Mbaa^mbi^lon saeng-eix nyei jauv yaac zuqc mietc. Se dongh nqa'haav wuov douc yiem Se^kaa^li^yaa da'hmz zaang da'hmz mingh taux 11 yiemc, yaac duqv gorngv jienv taux naaiv deix jauv nyei. Zoux hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ih zanc mbuo daaih taux 17 zaang da'yietv yiemc, mbuo oix gorngv taux zoux hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Yie maiv haih porv mengh gorngv naaiv za'gengh ndongc haaix nyei gamh nziex. Maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn se benx jaav nyei Giduc mienh. Wuov dauh hieh ga'naaiv se benx aengx duqv liepc faaux daaih nyei Lomaa Guoqv, se dongh Giduc nyei win-wangv oix daaih nduov mienh nyei ziangh hoc. Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'yietv, da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, bouh jienv siec norm bunh wuov deix siec dauh fin-mienh, maaih dauh daaih mbuox yie, Daaih maah! Yie oix bun meih mangc zueiz jienv wuom camv nyei dorngx maaih mengh dauh hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn hnangv haaix nor zuqc dingc zuiz. Lungh ndiev nyei hungh diex hienx ninh, lungh ndiev mienh yaac hopv ninh hienx nqox nyei diuv nquin mingh. Maaih mengh dauh hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Naaiv deix se zengc njiec nyei mienh. Ninh mbuo maiv sienx kaux Ziouv Yesu yaac maiv duqv njoux. Ninh mbuo ziouc oix zuqc buangh domh kouv naanc. Mv baac dongh zien benx Giduc mienh wuov deix duqv zipv faaux mi'aqv. Ninh zueiz jienv wuom camv nyei dorngx. Ei 15 wuov yiemc gorngv taux wuom, eix leiz se baamh mienh fai maanc fingx mienh. Naaiv dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn oix gunv lungh ndiev. Lungh ndiev nyei hungh diex hienx ninh. Naaiv biux mengh gorngv, yiem wuov deix ziangh hoc Giduc mienh caux zuangx hungh lomh nzoih zoux maiv cing-nzengc nyei jauv. Lungh ndiev mienh zoux maiv cing-nzengc nyei jauv. Maiv gunv zoux hlo nyei mienh taux baeqc fingx, lungh ndiev mienh zoux maiv cing-nzengc hnangv hienx nqox, hienx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ih jaax hnoi mbuo yaac za'gengh buatc zien zeiz nyei fai? Lungh ndiev mienh za'gengh leih go Tin-Hungh. Maiv cing-nzengc nyei jauv gormx lungh ndiev. Haaix ndau yaac maaih. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh cingx daaih oix zuqc faix fim. Yiem koiv caux yiem ndau-ndiev cuotv daaih wuov deix hieh ga'naaiv oix gunv lungh ndiev. Ninh mbuo dorh nyungc-nyungc sienx nyei jauv zorpc jienv nduov mienh. Ninh mbuo dorh baamh gen caux hatc maaz nyei jauv nduov mienh guangc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, za'gengh zien haic nyei maiv daan taux wuov norm lungh ndiev. Ih jaax hnoi mbuo buatc nduov mienh nyei jauv za'gengh buangv lungh ndiev. Baamh gen caux hatc maaz nyei jauv nduov mienh guangc Tin-Hungh camv haic. Maaih ziex nyungc baamh gen nyei ga'naaiv baeng mienh leih go Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh cingx daaih zuqc faix fim. Tov Ziouv ganh nqaeqv jienv nqenx maiv bun mbuo haih zuqc Saadaan nduov, zuqc baamh gen nduov, bun mbuo souv wuonv taux Ziouv aengx daaih. Mienh muoz-doic aac, Baulo gorngv ninh mbuo horpc zuqc souv wuonv yiem zien leiz weic duqv njoux. Mv baac daaux nzuonx daaih mingh muangx mienh nduov ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie mbuo oix zuqc lomh nzoih dongh diuc hnyouv juangc jienv sienx Tin-Hungh, souv wuonv yiem zien leiz. Ging-Sou gorngv souv wuonv yiem zien leiz, yiem zien leiz weic duqv njoux. Se gorngv mbuo maiv souv wuonv, mbuo bungx lorz, mbuo maiv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo yaac maiv haih duqv njoux. Sienx liuz oix zuqc souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maaih mengh dauh hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn hnangv haaix nor zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh haih hoic duqv ninh? Wuov dauh hieh ga'naaiv ganh oix hoic ninh. Maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn duqv ei jienv ninh nyei za'eix zoux liuz, Giduc nyei win-wangv caux wuov deix jaav douc waac mienh maiv oix naaiv dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn maaih maengc ziangh jienv. Zoux Giduc nyei win-wangv oix duqv zoux hlo yaac oix duqv mienh baaix ninh mbuo. Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'3 yiemc gorngv, Singx Lingh gunv jienv yie, wuov dauh fin-mienh ziouc dorh yie mingh taux norm deic-bung-huaang. Yiem wuov yie buatc dauh m'sieqv dorn geh jienv dauh hieh ga'naaiv nzanc siqv nyei, maaih ki Tin-Hungh nyei mbuox buangv nzengc hieh ga'naaiv nyei sin, yaac maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Singx Lingh gunv jienv yie, wuov dauh fin-mienh ziouc dorh yie mingh taux norm deic-bung-huaang. Yo^han yiem Batv^mortv Koiv-Nzou nyei ziangh hoc, ninh duqv Singx Lingh gunv jienv ninh. Eix leiz bun cing Singx Lingh dorh ninh, gunv ninh, laauc yaangh bun ninh buatc, bun ninh fiev naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac. Maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv fiev, mv baac Singx Lingh dorh ninh, gunv ninh, bun ninh fiev cuotv daaih. Weic naaiv ninh laauc yaangh nyei yietc zungv Ging-Sou waac benx ninh zipv daaih, ninh aengx duqv zipv hinc yaangh nyei sic, weic ninh fiev njiec naaiv deix hinc yaangh nyei sic. Maiv zeiz yiem ninh daaih, se yiem Tin-Hungh ganh daaih. Yiem wuov deix ziangh hoc Yo^han duqv buatc yiem tin-dorngh nyei sic, nqa'haav aengx njiec taux naaiv norm baamh gen nyei sic. Naaiv nzunc Yo^han aengx duqv Singx Lingh gunv jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv naaiv za'gengh benx norm deic-bung-huaang nyei dorngx. Mv baac yaac haih beiv taux naaiv norm lunc haic nyei lungh ndiev. Yo^han aengx buatc yietc dauh m'sieqv dorn geh jienv dauh hieh ga'naaiv nzanc siqv nyei. Naaiv za'gengh gamh nziex haic. Hieh ga'naaiv se beiv taux zoux Giduc nyei win-wangv, dongh gunv lungh ndiev nyei zuangx hungh wuov norm domh zingh. Yiem 18 wuov yiemc mbuox mbuo gorngv naaiv dauh m'sieqv dorn se dongh haaix dauh. Naaiv dauh m'sieqv dorn se dongh gunv lungh ndiev nyei zuangx hungh wuov norm domh zingh. Naaiv norm domh zingh se Lomaa Guoqv. Naaiv norm domh zingh se benx lungh ndiev mienh zaangc nyei nyungc-nyungc zienh fai sienx nyei jauv. Naaiv norm domh zingh se dongh mienh zaangc nyei sienx nyei jauv. Yiem naaiv deix ziangh hoc, zien benx Giduc mienh wuov deix duqv zipv mingh mi'aqv. Dongh yiem njiec nyei se dongh maiv nyiemc Tin-Hungh wuov deix mienh, maiv sienx Yesu wuov deix mienh, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz heuc ninh zoux Giduc nyei siang-mbuangz. Mv baac Ziouv gorngv ninh benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh. Maiv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mv zeiz gorngv benx Giduc nyei, yaac mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei siang-mbuangz, mv baac benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nyei baeqc fingx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv nor, mbuo yaac se benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nyei fun-faqv. Yiem da'9 yiemc gorngv, naaiv deix sic se oix zuqc longc cong-mengh cingx hnamv duqv mengh baeqc. Wuov deix siec norm m'nqorngv se dongh wuov dauh m'sieqv dorn zueiz jienv wuov deix siec norm mbong. Lomaa Guoqv se yiem wuov deix siec norm mbong. Maaih dauh mienh mbuox heuc Augustin. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, Mbaa^mbi^lon se zinh ndaangc nyei Lomaa Guoqv. Naaiv yiemc se za'gengh gorngv taux Lomaa Guoqv aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn se beiv taux sienx nyei jauv, maaih ki Tin-Hungh nyei mbuox buangv nzengc hieh ga'naaiv nyei sin. Naaiv yaac za'gengh biux mengh gorngv sienx nyei jauv oix nduov mienh leih go Tin-Hungh. Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'feix mingh taux da'hmz yiemc gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn zuqv jienv nyei lui-houx se luoqc caux sic hongc. Ninh yaac longc jiem caux la'bieiv-jaaix caux zien zou zorng sin. Buoz yaac nanv jienv jiem-bunh, bun gu'nyuoz zaangh buangv ninh hienx mienh zoux nyaiv haic, zanc haic laih hlopv nyei sic. Da'hmz yiemc, yiem ninh nyei biorngh maaih norm mbuox, maaih maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz. Mbuox se Mbaa^mbi^lon, domh zingh, dongh zoux maaic buonv-sin caux yiem baamh gen yietc zungv zanc haic nyaiv haic nyei sic nyei zuangx mienh nyei maa. Zuqv jienv nyei lui-houx se luoqc caux sic hongc. Setv luoqc se wuov benx lengc jeiv nyei setv weic Lomaa Hungh nyei douh zong. Hungh nyei domh lui-ndaauv se setv luoqc. Setv siqv se dongh ih zanc Catholic wuov jauv mienh longc nyei setv, yaac longc jiem zorng sin biux mengh taux nzueic nyei jauv yiem beih zaangc. Hnangv Faa^li^si Mienh nor, buatc ga'nyiec nzueic nyei mv baac gu'nyuoz maaih janx-daic nyei mbungv caux nyungc-nyungc laih hlopv nyei ga'naaiv buangv nzengc. La'bieiv-jaaix caux zien zou zorng beih hnangv mv baac maiv duqv longx-longx nyei zaah mangc hnyouv gu'nyuoz. Weic naaiv Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh aah! Meih mbuo oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo nzaaux meih mbuo nyei nzormc yienv kungx nzaaux ga'nyiec nzengc hnangv, mv baac gu'nyuoz zaangh buangv nzengc meih mbuo caangv daaih mauv daaih nyei ga'naaiv. Matv^taai Sou 23 zaang 25 yiemc. Jiem-bunh gu'nyuoz zaangh buangv ninh hienx mienh zoux nyaiv haic, zanc haic, laih hlopv nyei sic, benx jaav yaac nduov mienh nyei jauv, se dongh lungh ndiev mienh oix zuqc hopv nyei zaanv. Yiem Ye^le^mi 51 zaang da'cietv yiemc gorngv, Zinh ndaangc Mbaa^mbi^lon hnangv norm jiem-zaanv yiem Ziouv nyei buoz, bun lungh ndiev mienh nquin mingh. Maanc guoqv mienh hopv ninh nyei a'ngunc diuv, ninh mbuo ziouc butv ndin mi'aqv. Yiem ninh nyei biorngh maaih norm mbuox, maaih maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz. Naaiv biux mengh gorngv ninh maiv zeiz ndongx ningv mv baac yiem ninh ganh benx norm jangx-hoc gorngv, Mbaa^mbi^lon domh zingh, dongh zoux maaic buonv-sin caux yiem baamh gen yietc zungv zanc haic nyaiv haic nyei sic nyei zuangx mienh nyei maa, benx norm nyaiv haic nyei mbuox weic jiu-baang, dongh horpc zuqc benx Giduc nyei siang-mbuangz. Yie hiuv duqv ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev se benx laangh fim waaic jienv njiec nyei lungh ndiev, nyungc-nyungc goiv yienc jienv mingh. Mv baac yie sienx gorngv Ging-Sou nyei joux-joux waac zungv maiv haih goiv yienc. Yie hnamv daaih m'sieqv dorn se Tin-Hungh zeix daaih longx haic mv baac baamh mienh ganh dingc daaih nyei leiz maiv baengh fim bun m'sieqv dorn. Maaih deix m'sieqv dorn maiv duqv bungx nqoi, maaih deix yaac zuqc m'jangc gunv jienv, zuqc m'jangc dorn hanc yaac zoux doqc ninh mbuo nyei buonv-sin. Gengh zien nor, m'sieqv dorn horpc zuqc longx-longx nyei taaih ganh nyei buonv-sin, mv baac daaux nzuonx daaih zoux bun ganh nyei buonv-sin zanc. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih beiv zoux zuiz nyei mienh se benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Mbaa^mbi^lon zien jiu-baang se benx muang jienv nyei sic, weic zuqc yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac maiv duqv biux mengh mangc E^fe^so da'faam zaang da'yietv mingh taux da'juov yiemc. Yiem naaiv jaav nyei jiu-baang se benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Naaiv yaac maiv duqv biux mengh ndaangc zuov taux Yo^han fiev Laauc Yaangh Sou 17 zaang. Yie aengx gorngv nzunc oc, zien Giduc mienh duqv zipv mingh mi'aqv. Kungx jaav nyei wuov deix Giduc mienh hnangv oix zuqc buangh domh kouv naanc. Baulo duqv fiev yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang da'cietv yiemc gorngv, Ih zanc baamz leiz-latc nyei qaqv beih ndiev zoux gong, mv baac dangv jienv naaiv deix qaqv wuov dauh oix dangv jienv mingh taux Tin-Hungh dorh ninh cuotv mingh. Zien Giduc mienh se benx Giduc nyei cing-nzengc siang-mbuangz. Baamz leiz-latc nyei qaqv beih ndiev zoux gong se benx Mbaa^mbi^lon weic zuqc ninh duqv nyei mbuox se hnangv So^ndom Zingh nor. Nyungc-nyungc sienx jaav nyei jauv se yiem Mbaa^mbi^lon cuotv daaih. Weic naaiv Mbaa^mbi^lon se zoux maaic buonv-sin caux yiem baamh gen yietc zungv zaanc haic, nyaiv haic nyei sic nyei zuangx mienh nyei maa. Naaiv se dongh Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei taux zuiz caux gamh nziev haic nyei jauv. Yie hnamv daaih ih jaax hnoi maaih ziex dauh mienh lunx mienh maiv taaih dorng jaa nyei leiz. Ninh mbuo maiv goux ganh cing-nzengc taux dorng jaa nyei hnoi. Meih buatc nyei fai gorngv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei Mbaa^mbi^lon nyei mbuox se heuc maaic buonv-sin nyei zuangx mienh nyei maa? Maiv zeiz nduqc dauh hnangv mv baac benx ziex dauh nyei zeiz nyei fai? Se benx maaic buonv-sin nyei biauv. Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'6 yiemc mingh taux da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie yaac buatc wuov dauh m'sieqv dorn hnangv hopv diuv nquin nor, weic zuqc ninh hopv Tin-Hungh nyei mienh nyei nziaamv yaac hopv weic tengx Yesu zoux zorng-zengx zuqc daix wuov deix mienh nyei nziaamv nquin. Yie buatc naaiv dauh m'sieqv dorn, yie za'gengh mbuoqc horngh haic. Da'7 yiemc, Fin-mienh naaic yie, Meih weic haaix diuc mbuoqc horngh? Yie oix porv mengh wuov dauh m'sieqv dorn nyei maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz caux ninh geh jienv maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng wuov dauh hieh ga'naaiv nyei eix leiz mbuox meih. Hopv Tin-Hungh nyei mienh nyei nziaamv yaac hopv weic tengx Yesu zoux zorng-zengx zuqc daix wuov deix mienh nyei nziaamv nquin. Ninh zoux nyei jauv maiv daan bun mienh nquin hnangv, mv baac ninh ganh yaac caux jienv nquin. Maiv gunv gorngv zien Giduc mienh maiv zuqc buangh naaiv deix domh kouv naanc, mv baac haaix zanc naaiv deix hnoi-nyieqc oix taux fatv jienv daaih wuov zanc, maaih deix Giduc mienh zungv haih buangh zuqc ging-borqc nyei jauv. Weic ih jaax hnoi nor za'gengh sou wuonv yiem zien leiz caux ziangh weic Giduc se maiv hungh hec, mienh muoz-doic. Meih hnamv daaih sou wuonv yaac ziangh weic Giduc hungh hec nyei fai? Ih jaax hnoi yaac za'gengh maiv hungh hec. Cing-nzengc mienh, eix leiz se gorngv taux yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac wuov deix mienh caux tengx Yesu zoux zorng-zengx zuqc daix wuov deix mienh. Naaiv se gorngv taux yiem Ging-Sou siang-ngaengc waac wuov deix mienh. Naaiv biux mengh gorngv Mbaa^mbi^lon gauh camv se Catholic, se zorpc jienv nyungc-nyungc sienx nyei jauv. Zien Giduc mienh duqv zipv mingh mi'aqv. Zengc njiec wuov deix se Mbaa^mbi^lon. Mbaa^mbi^lon se benx nyungc-nyungc sienx nyei jauv zorpc jienv yiem naaic. Mienh muoz-doic aac, meih zorpc jienv ziex nyungc yiem meih sienx nyei jauv fai? Fai meih kungx sienx kaux Ziouv Yesu Giduc weic tengx meih duqv njoux? Fai meih zorpc jienv sienx ziex nyungc? Naaiv se dongh yietc zungv maiv duqv zipv mingh nyei mienh. Nyungc-nyungc zoux waaic nyei gorn caux baaix miuc-fangx nyei jauv se yiem naaic cuotv daaih. Nyungc-nyungc waaic caux baaix miuc-fangx se yiem Mbaa^mbi^lon cuotv daaih. Mbaa^mbi^lon duqv zoux doqc zoux hoic Giduc mienh, yaac zoux Giduc nyei win-wangv, yaac dongh zorqv buo dauh Hipv^lu Mienh zoi bieqc domh douz-nzauc, weic zuqc ninh mbuo maiv laengz gueic njiec baaix wuov norm zeix daaih nyei jiem-fangx. Dongh Yo^han buatc hinc yaangh taux naaiv dauh m'sieqv dorn wuov zanc ninh gorngv, Za'gengh mbuoqc horngh haic. Fin-mienh naaic ninh, Meih weic haaix diuc mbuoqc horngh? Yie oix porv mengh wuov dauh m'sieqv dorn dongh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz. Yiem naaiv norm dorngx oix lengc jeiv nyei gorngv taux wuov dauh hieh ga'naaiv gauh camv dongh zoux Giduc nyei win-wangv wuov deix. Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'8 yiemc. Meih buatc wuov dauh hieh ga'naaiv zinh ndaangc ziangh jienv nyei, mv baac ih zanc maiv ziangh aqv. Maiv lauh ninh yiem wuov norm ndo haic nyei kuotv cuotv daaih ziouc mingh zuqc mietc. Baamh gen nyei mienh dongh yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc maiv maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan wuov deix, buatc wuov dauh hieh ga'naaiv ziouc za'gengh mbuoqc horngh haic. Weic zuqc zinh ndaangc wuov dauh hieh ga'naaiv ziangh nyei, ih zanc maiv ziangh mv baac aengx oix daaih. Laauc Yaangh Sou 17 zaang da'9 mingh taux da'10 yiemc. Naaiv deix sic se oix zuqc longc cong-mengh cingx hnamv duqv mengh baeqc. Wuov deix siec norm m'nqorngv se dongh wuov dauh m'sieqv dorn zueiz jienv wuov deix siec norm mbong. 17 zaang da'10 yiemc. Siec norm m'nqorngv yaac zoux siec dauh hungh diex. Biaa dauh jiex mi'aqv. Maaih dauh ih zanc zoux jienv hungh, aengx maaih dauh maiv gaengh daaih. Mv baac ninh daaih, ninh oix zuqc yiem yietc caamx hnangv. Hieh ga'naaiv eix leiz se yiem zinh ndaangc nyei Lomaa Guoqv nyei jauv-louc. Ih zanc maiv ziangh aqv. Eix leiz se gorngv taux ih zanc nyei guoqv bun nqoi nzengc mi'aqv. Lomaa Guoqv maiv dingx laaih mv baac bun nzaanx mingh taux ziex norm guoqv. Maiv lauh ninh yiem wuov norm ndo haic nyei kuotv cuotv daaih. Gorngv taux Saadaan oix aengx coqv mienh ceix siang nyei Lomaa Guoqv faaux daaih yietc nzunc. Maaih ziex dauh mienh oix gapv qaqv bun Lomaa Guoqv duqv ceix faaux. Maiv gunv Saa^laa^maan, Naaiv^bo^lien, Hitler, Muv^so^li^ni, mv baac maiv maaih haaix dauh zoux duqv ziangx. Se dongh naaiv dauh hieh ga'naaiv dongh zoux Giduc nyei win-wangv ganh oix daaih hnangv naaiv nor zoux, ziouc mingh zuqc mietc. Se gorngv taux Giduc aengx nzuonx daaih nyei ziangh hoc, Lomaa Guoqv ziouc zuqc mietc. Maiv maaih Singx Lingh fai maiv nyiemc zipv Giduc wuov deix mienh ziouc zuqc baamh gen nyei jauv gunv jienv. Ninh mbuo taaih yaac baaix Giduc nyei win-wangv, dongh maaih hatc maaz maaih cong-mengh nyei mienh. Mv baac zien Giduc mienh maaih Singx Lingh yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv tengx ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 20 yiemc caux 27 yiemc. Mv baac Giduc ceix Singx Lingh bun meih mbuo, meih mbuo yietc zungv ziouc hiuv duqv zien leiz aqv. Mv baac Giduc ceix Singx Lingh bun meih mbuo, Singx Lingh yaac yiem jienv meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo ziouc maiv qiemx zuqc haaix dauh njaaux aqv, weic zuqc meih mbuo duqv liuz Singx Lingh. Singx Lingh ziouc njaaux nyungc-nyungc meih mbuo. Ninh nyei waac yaac zien nyei, maiv jaav. Singx Lingh njaaux meih mbuo hnangv haaix nor caux Giduc juangc maengc ziangh, meih mbuo ziouc oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Se siec dauh hungh diex. Eix leiz nziex haih gorngv taux Lomaa nyei hungh se maaih: da'yietv dauh, Julius Caesar, zuqc mienh daix daic. Da'nyeic dauh, Taibelietv, zuqc Yu^ndie Saengv fai zuqc mienh nanv jaang daic. Da'faam, Kaa^li^gu^laa, zuqc mienh daix daic. Da'feix, Kaa^lau^ndi^atc, zuqc ndie laengc. Da'hmz, Nero, zorqv ganh nyei maengc. Maaih dauh eix leiz se yiem Yo^han wuov gitv lungh ndiev wuov dauh Ndo^mi^qienh. Ninh yaac fih hnangv nyei zuqc mienh daix daic. Aengx maaih dauh maiv gaengh daaih, se gorngv taux zoux Giduc nyei win-wangv wuov dauh. Maaih deix porv mengh Ging-Sou nyei mienh sienx gorngv siec dauh hungh se benx dongh Lomaa Guoqv longc gunv guoqv nyei siec nyungc za'eix, se maaih hungh longc hatc maaz nyei gong-zoh jien, Nde^sem^wie longc baeng nyei hatc maaz. Maaih dauh se da'luoqc nyungc za'eix, se dongh Julius Caesar liepc daaih nyei za'eix. Weic naaiv nyungc za'eix zoux bun Yo^han zuqc Ndo^mi^sienh Hungh zunc cuotv. Nqa'haav laai wuov nzunc se maiv gaengh cuotv, mv baac se dongh Saadaan nyei za'eix. Maiv gunv hnangv haaix nor porv mengh, mv baac setv mueiz daaih fih hnangv nyei se nqa'haav Giduc nyei win-wangv oix daaih gunv, mv baac ninh haih duqv yiem yietc caamx hnangv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv nor. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac za'gengh biux mengh bun yie mbuo hiuv gorngv Ziouv nyei hnoi oix taux fatv. Haaix dauh maiv mbenc ziangx ganh nyei maengc, taux setv mueiz nyei hnoi zingh oix zuqc dingc zuiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo haih sienx wuonv, maiv dungx tuix bouc. Maiv gaengh sienx nyei, Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu, weic zuqc sienx meih nyei mienh maiv zuqc buangh domh kouv naanc, weic zuqc Ziouv oix zipv faaux yiem tin-dorngh caux Ziouv. Maiv sienx nyei mienh oix zuqc buangh naaiv deix domh kouv naanc yaac oix zuqc dingc zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc, tengx yie mbuo mouz laanh mienh, dongh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv goiv hnyouv nzuonx, mv dungx hnyouv ngaengc, sienx kaux meih Ziouv Yesu weic maiv zuqc dingc zuiz oc. Laengz zingh Ziouv ih hnoi yie mbuo dingh njiec, tov Ziouv ceix fuqv mouz laanh mienh dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.